o ne vai. Ko hoku hingoa ko Lady Ana Wahine tukihala hihifo wha o ne vai. Ta utahataha e ni pia kou whafufunga e ato e kurupu ngā ue tokoni a e ku whangawha e ko Miss Hapai Masani Central me he ano masima Salt Lake, Utah, Wisa. Tuku pe mua ke ulawe ki hoku huunga, mo hoku whaunga ko e teunga fungani mo e teunga whaiwalahi. Ulu aki, ko e teunga ki e whakahapai e ngai lanu ke he kehe. O kune whaalu te ai e ngahi te fitoi na tula whakalangi o e te olunga he kariloa. Ulu aki ko e teunga fungani, ko e teunga ki e whakahapai. Ko e hine hinau ne e whakamanatu ki a te au ke umau ai tui, o ku ai tae ha mai aho tau ngā ohi. Ka koe lan pulu ke u fotu aki ai mo ui whaka apa-apa. Pea tala e he kula aha to mahu inga whakatau taha. Pea te whekumi ki he poto mo e ilo ai lanu mata. Kai whewhe ai lanu moli. O kune whakamanatu mai ke u whili maupe ki he toto nu. O hange ko e nge ngā ke ha sino atu ai manawa o wha o ku whatu aki ki taua tonga. Isa. Tokua ko e lanu wāleti a hoto molu malu ai whewhine tonga pea no o loto aki ai lan pinki ai te nofo tala ngofua. Ko teunga whaiwa hanoa, teunga kakala hingoa. Hei kai te utoi whakaiki-iki, he koe tui whio ai ngahi kakala tupua. Me hoku teki kahoa pule oto vesa mo no o loto. Ko he awa o ia mei he taulanga nā whanua. Toa ko tuu aki tau, whanga ihesi, otu kine kina. Api ko malolo ai tau, ngangatu e huni o whanua malu, funga anauku, funga mohu e wha, tutu anga kawa, kakano o upolu, mo liku alofa, pea toki tui whakamau me he kolo kakala. Pea ko hok fasta olunga, toke lau tō i mui whanua. Koe kauta mea, koe kalapu wha o ne lua o la paha. O ku sponsor, pea tokoni mai i he whiawhini, ai Haapai Masani Ladies LLC. Kata ki o paspasi mai a Lady Ana wha o ne vai. Mali e wholahaka pe toi mali e ai tula whale. Watonga e atu ho tau kāinga, tale niti ia au pito, o nau i tua puleanga, ka nau wholau mai ko uhi ko ngai kātoanga, o whakahau ko i tonga ni. Whiawhia he wakai atu ki hene a sein kau fusi. Pea mo e tokolahe ki mo tolu, ko e poupou ki he kātoanga, wiki hei la la. Kau whakamau tawa o mai eni ki he whinemui whakaosi, i he konga hana ua, e whi auhi tau hiva ki he tau taha ua.